Hi, hello everyone. Welcome to Sharmi's Vlogs. இன்னைக்கு டாபிக் என்ன அப்படினு பாத்தீங்கன்னா different types of hair towel wrapping. So இப்படிலாம் wrap பண்ணலாமா அப்படினு சொல்லிட்டு உங்களுக்கு இந்த வீடியோ பார்த்த உடனே clear ஆயிடும். ஹேரை வந்து எப்பவுமே ரொம்பவே ஒரு குழந்தை மாதிரி நீங்க பாத்துக்கணும். அப்பதான் உங்களுக்கு ஹேர் ஃபால் இருக்காது. ஹேர் growthக்கு நிறைய சான்சஸ் இருக்கு. ஸோ நீங்கள் ஹேரை வந்து எப்போவுமே கேர்லெஸ்ஸாக பார்த்துக்கிட்டிங்க அப்படின்னா கண்டிப்பாக உங்களுக்கு ஹேர் ஃபால் இருக்கும், டேண்ட்ரஃப் வந்துடும். ஸோ நிறைய ப்ராப்ளம்ஸ் எல்லாம் நீங்கள் ஃபேஸ் பண்ண வேண்டியதாக இருக்கும். அதனால நீங்கள் என்ன பண்ணுங்கள் அப்படின்னா ஹேரை வந்து எப்போவுமே கேர்ஃபுல்லாக பார்த்துக்கோங்க. அண்ட் ஆல்ரெடி வ்ளாகில் நான் அடிக்கடி சொல்கிற மாதிரி தான், நீங்கள் வெளில போகிறவங்களா இருந்தீங்க அப்படின்னா கண்டிப்பாக பொல்யூஷன்லேருந்து உங்கள் ஹேரை எந்த அளவுக்கு நீங்கள் பாதுகாக்க முடியுமோ அந்த அளவுக்கு நீங்கள் பாதுகாத்துக்கோங்க. அப்போ தான் வந்து உங்களுக்கு ஹேரில் வந்து டேமேஜஸ்லாம் வந்து கம்மியாகும். ஓகே, இப்போ வந்து நம்ம டாபிக்குள்ளே போயிடலாம். ஸோ ரொம்ப பேச வேண்டாம். ஓகே, இப்போ வந்து நம்ம எப்படி wrap பண்ணுறது அப்படிங்கிறத பார்க்கலாமா? எனக்கு தெரிஞ்ச ஒரு 6 டிஃப்ரெண்ட் டைப்ஸில் வந்து நான் இப்போ wrap பண்ணி காட்ட போகிறேன். அண்ட் இதுவுமே வந்து ரெக்வஸ்டட் டாபிக் தான். ஓகே, இப்போ நான் எப்படி wrap பண்ணுறேன் அப்படிங்கிறத பாருங்கள். அண்ட் இப்படி தான் நீங்கள் வந்து ஹேர் பாத் முடிச்சதுக்கப்புறம் உங்கள் ஹேரை வந்து இப்படி தான் நீங்கள் wrap பண்ணணும். இப்படி பண்ணால் மட்டுமே உங்கள் ஹேரை வந்து ரொம்ப அழகாக எப்படி சொல்கிறது மேனேஜபிளாக இருக்கும் உங்களுக்கு. ஓகே, சரி, இப்போ எப்படி வந்து நம்ம wrap பண்ண போகிறோம் அப்படிங்கிறத பார்க்கலாம். ஓகே, எப்போவுமே வந்து இந்த மாதிரி கிளாத் இந்த மாதிரி டவல் தான் வந்து நீங்கள் ஹேரை வந்து wrap பண்ணுறதுக்கு யூஸ் பண்ணணும். இது பேர் வந்து டர்க்கி டவல்னு சொல்லுவாங்க, ரைட்டா? ஸோ இந்த மாதிரி டவலை தான் நம்ம வந்து wrap பண்ணிக்காம. இந்த டவலை வந்து கண்டிப்பாக மிஸ் பண்ணாமல் இந்த மாதிரி டவலை வாங்கி யூஸ் பண்ணுங்கள். அதே மாதிரி காட்டன் டவல் இருந்ததுன்னா அது கூட யூஸ் பண்ணலாம். காட்டன் டவலை விட இது ரொம்பவே பெஸ்ட்டு. ஓகே, சரி, இப்போ வந்து நான் எப்படி ஃபஸ்ட் மெத்தட் எப்படி வந்து wrap பண்ண போகிறேன் அப்படிங்கிறத பார்க்கலாம். ஃபர்ஸ்ட் வந்து என்னோட ஹேர் I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me?
quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know. டேமேஜ் ஆகாமல் பார்த்துக்கிட்டிங்க அப்படின்னாலே உங்கள் ஹேரில் பெரிய லாஸ் எதுவுமே இருக்காது. அண்ட் இதே மாதிரி நிறைய ஹேர் டிப்ஸ் அண்ட் ட்ரிக்ஸ் எல்லாம் வந்து உங்களுக்கு நான் ஷேர் பண்ணுறேன். அண்ட் சேனலை நீங்கள் புதுசாக பார்க்குறவங்களா இருந்தீங்க அப்படின்னா சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள், மறக்காமல் பெல் ஐக்கானை ப்ரெஸ் பண்ணுங்கள். அப்போ தான் என்னோட ரெகுலர் அப்டேட்ஸ் உங்கள் நோட்டிஃபிகேஷனுக்கு வந்து சேரும். ஓகே, until then it's bye from Sharmi. Bye. பேண்ட் கரண்டு ஸ்டார்ட் பண்ணலாம். ஹாய், ஹலோ எவ்ரிவன், வெல்கம் டு ஷர்மிஸ் vlogs. இன்னைக்கு டாபிக் என்ன அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா டிஃப்ரெண்ட் டைப்ஸ் ஆஃப் ஹேர் டவல் wrapping. ஸோ இதுவுமே வந்து ரெக்வஸ்டட் டாபிக் தான். அண்ட் இந்த டாப்பிக்கை வந்து நீங்கள் ஃபுல்லாக பார்த்தீங்க அப்படின்னா கண்டிப்பாக உங்களுக்கே புரிஞ்சிடும். டிஃப்ரெண்ட் கைண்ட்ஸ் ஆஃப் ஹேரை வந்து ஹாய், ஹலோ எவ்ரிவன், வெல்கம் டு ஷர்மிஸ் vlogs. இன்னைக்கு டாபிக் என்ன அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா டிஃப்ரெண்ட் டைப்ஸ் ஆஃப் ஹேர் டவல் wrapping. ஹாய், ஹலோ எவ்ரிவன், வெல்கம் டு ஷர்மிஸ் vlogs. இன்னைக்கு டாபிக் என்ன அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா டிஃப்ரெண்ட் டைப்ஸ் ஆஃப் ஹேர் டவல் wrapping. ஸோ இதுவுமே வந்து ரெக்வஸ்டட் டாபிக் தான். இந்த டாப்பிக்கை வந்து ஹேரை வந்து இப்படிலாம் கூட wrap பண்ணலாமா அப்படின்னு சொல்லிட்டு இப்போ இந்த வீடியோ பார்த்தோன்னே உங்களுக்கு கிளியர் ஆகிடும். ஸோ இந்த மாதிரி தான் wrap பண்ணணும் ஹேரை. ஹாய், ஹலோ எவ்ரிவன், வெல்கம் டு ஷர்மிஸ் vlogs. இன்னைக்கு டாபிக் என்ன அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா டிஃப்ரெண்ட் டைப்ஸ் ஆஃப் ஹேர் டவல் wrapping. ஸோ இந்த மாதிரிலாம் வந்து நம்ம ஹேரை வந்து டவல் வச்சு wrap பண்ணலாம். இப்படிலாம் கூட wrap பண்ணலாமா அப்படின்னு சொல்லிட்டு நிறைய பேருக்கு தெரியாதவங்களுக்கு கூட இந்த வீடியோ பார்த்தோன்னே கிளியர் ஆகிடும். ஸோ இப்படி தான் wrap பண்ணணும். நீங்கள் வந்து தலைக்கு குளிச்சுட்டு வந்ததுக்கப்புறமா இந்த மாதிரி தான் உங்கள் டவலை வந்து வச்சு